tere hilisõhtust. Täna hommikul tegelesin vanast harjumusest Ameerika teemadega. Meie aja järgi öösel oli sealsete presidendikandidaatide esimene debatt, mis kujunes suureks inetuks essi pildumiseks, nagu üks kommentaator otse-eetris Ameerikas ilustamata ütles. Ehk ongi selline tsiviliseerituse ja sisukuse peaaegu täielik kadumine praeguse aja poliitiline toon nii Ameerikas kui ka mujal maailmas. Kui täna hommikul avasin arvutis Postimehe, oli esimene suur pealkiri, mida nägin poliitkultuur. Täna solvatakse kolleege, sõpru ja liitlasi. Ja jutt käis Eestist, mitte Ameerikast, aga see selleks. Lugesin Ameerika uudiseid kammides kokkuvõtet ka ühe sealse tunnustatud ajakirjaniku ringsõidust läbi valimiseelse USA. Kokku läbis ta üle 8000 kilometri ning üks, mida ta paljudes kohtades nägi, oli see, kuidas praegune COVID-i temaatika inimesi peaaegu üldse ei huvita paljudes kohtades. No on jah mingisugune haigus, mingid piirangud, aga meie maske ei kanna, meie elame ikka nagu tavaliselt. Selline suhtumine riigis, mis nakkuste statistikalt on maailmas praegu ikkagi esimene. Siis helistasin tuttavale diplomaadile Londonisse, kes ütles, et peaminister Boris Johnsonilt küsiti parlamendis just, kas ta oskab üles lugeda kõik praegused COVID-aegsed reeglid. Ja peaminister sattus segadusse, kas 1 meeter või 2, kas mask või mitte ja nii edasi. Kõiki neid piiranguid ongi raske meeles pidada, ka valitsusjuhil. Ja siis mõtlesin meie olukorrale siin. Kas meie kõik teame kehtivaid reegleid Eestis praegu? Maske me Eestis üldjuhul ei kanna. Aga kas peaksime? Teatrites kinodes istume tihedalt kõrvuti. Kohati tundub, et ka meil on tekkinud mingisugune immuunsus valitseva olukorra suhtes ja teadmatus ka või segadus, et mis siis täpselt teha tuleb. Samas nakatumisnäitajad üha kasvavad. Kas me ei viitsi või ei taha enam olukorra tõsidust mõista või kas kõik ongi ikkagi nii tõsine, kui meile räägitakse? Saan seda kohe küsida hetke pärast Eesti suurima haigla ülemarstilt doktor Peep Talvingult. Seejärel täna, kui kõik Eestis räägime riigi eelarvest, uurime meie siin saates, mis seis valitseb Tallinna rahakotis ja mida saab prognoosida tulevikuks. Ning lõpuks kodumaiste litside ekraanile tooja ja niimoodi saangi õhtul kohe teda tutvustada Mart Sander oma tüdrukutega meie saates. Nii siis Tallinnast üle Eesti me alustame. Doktor Peep Talving, tere õhtust. Aitäh, tore on siin olla. Tulin stuudiosse ja lugesin täna õhtuseid Eesti ajalehe pealkirja üks ja eriti silma. Üks Eesti meditsiiniametnik ütles, et praegu on hea aeg COVID läbi põdeda. Tuleme just suvest, kehad on terved. Ongi siis võibolla hea põdeda see haigus läbi, saada immuunsus. Ja siis ma mõtlesin, et kus ma selle haiguse siis saan. Ma hea meelega põeks ta läbi ehk. Ja siis lugesin ühe oma tuttava kirja Ameerikast, kes ütles, et ta 30-aastane mees on praegu COVID-is 8. päeva raskes seisus. 30-aastane tugev mees palavikus. Mis toimub? Mina arstina ei saaks kedagi soovitada, et põe see läbi selle pärast, et kui me vaatame natuke Rootsi strateegiat, siis Rootsi strateegia oli, et tekitame karja immuunsust, aga seda ei tekkinud. Stockholmi tänavatel võetud valimist võibolla 7% omased antikehasid, mis tähendab seda, et kui sina jääksid haigeks, ei ole see eriti veenev, et sul tekib, eks ole hea immuunsus. Ja, aga samas see haigus võib tuua tõsiseid kannatusi, kroonilisi hädasi, hingamispuudulikus, südamepuudulikus pikalt peale seda, kui sa sellest haigusest üle saad. Küll ei haigestu arvatavasti terved ja noored inimesed nii raskesti, et nad peavad sattuma intensiivravi osakonda, aga 50-sed on samuti olnud riskigrupp, me oleme küll ja küll näimud. Kui sul on kõrge vererõhk, kaasnevad haigused ja oled 50-60, sa oled riskigrupp. Ütle, kas see asi on siis ikkagi nii tõsine maailmas sinu kui arsti vaatevinklist, kui meile räägitakse või on kõik ikkagi ülepaisutatud? Ma arvan, et see on väga-väga tõsine. Kui me vaatame tagasi ajas, mis oli eelmine sarnane pandeemia, siis oli see ju Hispaania gripp. Hispaania gripp 1918 kuni 20 tappis miljoneid ja miljoneid inimesi. Aga peale seda ei ole sellist katastroofi olnud. Meil on täna üle miljoni surma. Meil on palju kannatusi. Majandus on mitmes kohas põlvili. Ja inimestel on vaja ju
tulu, sellepärast et lapsed käivad lasteaias. Kõigil on vaja ärisi ajada. Majanduse põlvini piirangute tõttu leitakse ju, et piirangud on liiga hullumeelsed paljudes riikides. Ka siin Eestis osad leiavad, et ka meil piiratakse liiga palju. Aga ütleme niimoodi, et pandeemia koha pealt on lockdown. See tähendab seda, et sa sulged inimesed kodudesse, on väga efektiivne. Aga demokraatlikus riigis ei saa seda teha. Aga seda on võimalik teha. No Hiinas on, eks ole, alguses oli Hiinas väga karm lockdown. Inimesed pandi kinni ju staadionitele, kõik, kes olid positiivsed või sümptomitega. Meie ei ole seda teed läinud, aga riik loomulikult tegi lockdowni sellepärast, et see, mis me vaatasime, mis toimub Euroopas, Itaalias kõigepealt ja muudes maades, oli väga-väga hirmutav. Ja see oli õigustatud, mis meil oli Eestis. Ma arvan, et see oli väga efektiivne relv, sellepärast, et kui me vaatame suve, siis suvi oli väga rahulik. Meil oli mõni COVID-aige siin ja seal, aga praegu, kui me liigume, eks ole jälle ülesse, siis tuleb meil mõelda, mihuke strateegia saab olema. Ma arvan, et teine laine saab olema natuke teistmoodi kui esimene. Tõsisem. See võib nii olla, ei pruugi olla, väga raske on prognoosida. Kui me vaatame tagasi seda Hispaania grippi, siis teine laine surmas rohkem haigeid. Aga meie oleme praegu ju, esimene laine oli, me valmistasime katastroofiks. Ja väga õigustatult, sellepärast, et kogemus Põhja-Itaaliast, Wuhanist ja oli ju hirmutav. Teine laine nüüd, me käime mööda köit, me jätkame plaanilise raviga. Ja me peame hoidma COVID-haiguse haiglatest välja ja ravima ka COVID-haiget, sest mõlemad haigete gruppid, kas on COVID või mitte COVID, on võrdsed. Aga COVID-haiged on praegu vähem? COVID-haiged on praegu haiglas 50+, aga see prognoos on tõusev. Ja õnneks on praegu COVID-haiged kõik nooremast generatsioonist. Me oleme suutnud hoida haiguse hooldekodudest ja vanakeste juurest veel ära. Aga ikkagi sa tood näiteks selle Hispaania grippi ja need tohutud surmade arvud. No ei ole ju COVIDisse surnud nii palju inimesi siin, meil vähemalt. COVIDisse on maailmas surnud 1 miljon inimest. Kas see on vähe? Selle peale jääma vastuse võlgu. Täpselt. See on väga suur hulk surmasid. Ja COVID on, kui me oleme grippiga harjunud elama, eks ole, siis on just tuleb uus uuring tuleb välja, mida me täna jagasime teadlaste nõukojas, on grippi suremus on oluliselt väiksem, kui on COVIDi suremus. Ja see on suurtel andmetel, see on CDC andmetel Ameerikast. Nüüd, kui me vaatame grippi, grippi haigestub, ütleme, 6500 inimest iga aasta grippi hooajal. Nendest 1500 satub haiglasse, 130 intensiivravi palatisse ja umbes 80-90 sureb. Ja grippi hooaeg on, ütleme, 4-5 kuud. Kui me omame COVIDit 4-5 kuud, ma eeldan ja arvan, et suremus on oluliselt kõrgem. Aga nüüd kiired küsimused, kiired vastused. Mida me siis tegema peame? Maskiga või maskita? See on pakk. Ühtegi hõbekuuli ei ole. See on hoia käed puhtad, hoia distantsi, ära mine võõrastel lähedale ja lae maha hoia äpp. Aga maskist oleme me vähe rääkinud, aga andmed tulevad, teaduslikud andmed tulevad. Mask päästab elusid. Väga loogiline. Kui minul on haigus ja ma hingan sinu poole, partiklid, need osakesed ja viirus lendab sinu poole ja see nakatab siin. Kui mul on mask ees, nad pidurduvad. Aga kuidas me Eestis jõudsime sellene, et meil on täiesti tekkinud selle maski vastasus, et me ei pane neid ette? See on väga veider, sellepärast, et teised riigid kõik kasutavad maske. Siin on vastupidi. Sa oled stigmatiseeritud, kui sa oled maskis, kui sa oled vastupidi. Teistes riikides oled sa stigmatiseeritud ilma maskita. Ja kas see on hea või halb? Võib-olla olemegi teistmoodi. See on vale. See on täiesti vale. Mulle väga meeldib ühe taksofirma logo. No mask, no ride. Ja nii peaks olema ka meie teatris. No mask, no music. No mina käisin eelmisel neljapäeval kontserdil, kus oli öeldud, et palun tulge maskidega ja minu kõrval istuv naiste rahvas hakkas mind sõna otseses mõttes sõimama, et mida te endast kujutate, te tulete maskiga siia teatrisse või kontserdil, et ma ei oleks iialgi tulnud, kui ma teadnuks, et inimesed kannavad siin maske, et see on ohtlikum, arstid on öelnud, väitis ta, kui ilma maskita. Kus see meie kommunikatsioon siis sassi läks? Jah, kuskil ta läks sassi ja algus oli ka vähem andmeid, aga tuli ilus artikkel, tuli PNAS-is ja pärast tuli mitmeid teisi artikleid, mis on näidanud seda, et
Wuhanis ja New Yorkis sellest hetkest, kui määrati maski kohustus, tegelikult epideemia hakkas raugema. Ja on mitmeid teisi. Me kõik teame ju Diamond Princessi ja teisi laevu, kus on kinnine keskkond. Diamond Princessil olid enamus ilma maskideta. 80% olid haiged sümptomitega. Järgmisel kruisilaeval, kus anti maskid kõigile, ainult 20% olid sümptomitega, teised olid asümptomaatilised. Nii et homme, kui inimesed lähevad ühistransporti Tallinnas näiteks mask ette? Jah. Väga lihtne vastus. Väga lihtne vastus. Kõik räägime täna riigieelarvest. Kõik tundub, et said midagi. PERH sai päris suure tüki. Ütleme niimoodi, et haiglavõrgu arengukava sai kosutava finanseeringu eelarve eelnõus. Ja see on väga-väga hea. Sellepärast, et kas või COVID-valguses kontekstis vaatame, isolaatorite puudus haiglates, see kõik vajab tööd ja meie infrastruktuur on vana. Ja see raha on väga-väga positiivne süst ja tõesti poliitikutele selle eest suur aitäh. Ja me kasutame selle meeleldi ära oma haigete parimaks raviks. Ja arstid on õnnelikud selle uue eelarvele. Ja. Nii, aga Peep Talving, veel kord siis meenuta meile need kõige peamised COVID-reeglid, et oleks puust ja punaseks tehtud, et kuidas me peaksime siis käituma. Kui oled haige ja see on, ütleme, uued haigussümptomid, palavik on, köha on, need on kardinaalsümptomid, kurguvalu võib olla, jää koju ja mine testi ennast. Teine, pese kogu aeg käsi. Number 3, lae alla hoia app ja number 4, kõikides siseruumides kasuta maski. Õues ei pea maski kasutama, kõikides siseruumides, rongides, bussides kasuta maski. Teatrites, kontsertitel? Jaa. Nii et võtame vastu otsuse, et peame siiski hakkama ka Eestis maski kasutama. Absoluutselt. Aga doktor Talving, aitäh, et tulid õhtul siia stuudiosse. Ja siin kohal veel statistika ka. Viimase 14 päeva haigestumis 100 000 inimese kohta on Eestis 46,8. Haigestumis 100 000 elaniku kohta Tallinnas 54,84. Väga suured arvud, nii et pidagem seda ikkagi meeles, et me elame maailmas, kus on praegu eri olukord. Tallinna linn on rajamas Lasnamäe algusse, Pirita nõlvale Eesti kõige nüüdisaegsemat tipphaiglat, Tallinna haiglat. Koondates ühte suurde haiglasse kõik erialad, mida Tallinna keskhaiglates praktiseeritakse. Tallinna haigla on Eesti jaoks ülisuure ja pikaajalise sotsiaalse mõjuga projekt. Üks trump modernse haigla puhul on see, et uus haigla võimaldab kasutada parimaid ja nüüdisaegsemaid kõrgtehnoloogilisi võimalusi, mida vanades haiglahoonetes pole tihtilugu võimalik kasutada. Targa haigla uus meditsiinitehnoloogia parandab oluliselt Eesti arstiabi kvaliteeti ning muudab uuringu ja ravitsükli järjest kiiremaks ja lühemaks. Meditsiinilinnakusse on esmalt tulemas Lasnamäe tervisekeskus, mis planeeritakse valmis saada juba 2021. aastal. Nii oli siis väikene klipp ka selle kohta siin, kuidas Tallinn omale uue haigla rajab. Me juba jätsime Peep Talvinguga hüvasti, aga küsimus, Tallinnasse tekib veel uus suur haigla. Kas on teie konkurent? Ma ei näe seda niimoodi. Regionaalhaigla toetab uue taristu tekitamist Tallinnasse. Lääne-Tallinna keskhaigla, Ida-Tallinna keskhaigla, infrastruktuur ei ole kõige uuem. Seega see parandab olmet, see parandab ravi ja igati toetame seda. Nüüd, mis saab personalist, kas jagub personali, kas jagada kitsaid erialasi igale poole? Ma arvan, et see ei oleks õige. Sellepärast, et õdesi on puudu, oskustega õed ja arstid peavad tegema oma nishi ja ühes kohas mitte dubleerima, sest dubleerimiseks meil raha ei ole. Aga me igati oleme, pooldame infrastruktuuri parandamist ja head ravi. Aitäh, Peep Talving, veel selle lühikese kommentaari eest. Me siin kohal jätame nüüd meditsiiniteemad, aga räägime rahast edasi kohe pärast seda, kui oleme vaatanud ära need reklaamid. Jätkame Tallinna kodanike arutelusid. Nüüd on stuudios Riigikogu liige Maris Lauri. Tere õhtust. Tere õhtust. Ettevõtja Indrek Neivalt. Tere õhtust. Tere õhtust. Kõik räägivad täna rahast, riigieelarvest. Kuulsime just tohtrite seisukohta. Oi, saime päris palju raha. Ka paljud teised sektorid said raha. Hea päev Eesti jaoks.
No raha ei ole ju veel kätte saadud ja märkimisväärne osa sellest rahast on kahjuks või õnneks, noh, ütleme, õnneks on Euroopa Liidu raha, aga kahjuks on see, et Euroopa Liidu uue eelarveperioodi rahad ei ole kinnitatud veel, et Brüsselis käivad vaidlused, nii et 100% ei saa kindel. See on virtuaalne natuke või? Noh, suure tõenäosusega need summad tulevad, aga kas nad täpselt tulevad sellisena, nagu me praegu siin ette kujutame, ei ole kindel. Kuidas te näete seda uut eelarvet? No, minu jaoks see suuri üllatusi poolnud, eks ole, et oli näha, et ega kärpide pole mõtet selles olukorras laenu saab võtta, Euroopast tuleb ka raha juurde, nii et see oli selles mõttes nagu vastas ootustel igati. Ja ma arvan, et sellega on kõik peaks olema väga rahu sellega. Et... Te olete öelnud, et neid laene tegelikult võib-olla ei tulegi tagasi maksta üldse. Jaa, neid tuleb pikendada ainult tulevikus ja siis intressi maksta, mis on null või negatiivne. No... Et see on see, mis meid tegelikult ees ootub. Seda ei arva mina, seda arvad Nobeli preemia laureaadid. Et see, ma endale seda au ei võtaks. No intressid on jah tõesti praegu negatiivsed või hästi väikesed. Ja laenu võtmine praegu on täiesti mõtekas ka selle tõttu, et me oleme kriisis ja see aitaks meilt siit sellest olukorrast välja. Me ei saa olla kunagi kindlad, et intressid jäävad nii madalaks. Nad võivad kiiresti ja oluliselt tõusta. Ja kindlasti ei saa öelda, et majandus, inimesed, analüütikud, eksperdid on nagu ühel arusaamisel, et need intressid jäävad pikaks ajaks madalaks, nad võivad väga kiiresti ka tõusta. Ja kindlasti Indrek teab väga hästi ka seda, et laenu andmisel ei ole ainult võti selles, et su laenukoormus on väike, vaid küsimus on, milleks sa seda raha kasutad. Ja kui kiiresti su laenukoormus tõuseb. Ja kui see tõus on väga kiire, ja sa kasutad seda põhiliselt jooksvate kulude katteks, siis ühel hetkel lähevad need intressid üles ja selle laenu kättesaamine läheb keeruliseks. Räägime sellest. Ma peaks kommenteerima korrast. Kiire kommentaar, jah? Ei, see selles mõttes, et seda ei, ta ikka tõusta ei saa. Selles mõttes, et vaata nüüd selle otsa, et seal on enamus riikidel on varsti üle 100% SKT-st on laenukoorem ja kui see näiteks kujutud ette, et see läheb 4% peale, siis sellest 10% eelarvest läheb, peaks minema intresside makseteks. Seda ei juhtu. Ükski riik ei kannata seda välja, ükski demokraatia seda välja ei kannata. Selles mõttes seda intressitasemet näiteks 3-4% peale, see ei ole võimalik, et ta tõuseb lihtsalt. See oli väike ülevaade arvamuste vahetus eelarve kava kohta, aga meie saade on Tallinna saade ja seepärast vaadake Tallinna rahakotti nüüd. Anneli Lahe, meie toimetaja, käis uurimas, mis toimub praegu Tallinna rahakotis. Katrin, teie käes on Tallinna rahakott. Kui te lubate nüüd sinna sisse piiluda, siis mis pilt meile avaneb? Avaneb pilt, et kõik see, mis me käesolevaks aastaks prognoosisime, on hetkel ka täitmisel, et kui eelarve koostades kavandasime võrreldes eelmise aastaga eelarve kasvuks circa 4%, kui kriis pihta hakkas, siis esimese hooga tekis siiski meil kartus, et selleks aastaks prognoositud maksutuludes tuleb oluline kukkumine, siis praeguseks hetkeks esimese poolaasta pealt võime öelda, et see esialgne kartus oli võib-olla isegi liiga suur ja tegelik maksude laekumine on olnud parem, kui me arvata oskasime, nii et tundub, et selle aasta elame siiski kenasti üle. Aga kui nüüd lihtsas eesti keeles rääkida, kas Tallinn on plussis või miinuses? Kui öelda, kas plussis või miinuses, siis loomulikult kriisi mõju Tallinnale on tuntav, kuna Tallinn moodustab Eesti SKP-st üle 50%. Tulumaksu tulu ja maksutulud ja jäävad võrreldes eelarves planeerituga mõningal määral siis alalaekumisse. Küll aga saab Tallinn teatud toetusmeetmeid riigilt, nii et üldkokkuvõttes me miinusesse ei jää. Ja Tallinn ei ole võtnud laenu rohkem, kui me eelarves planeerisime. Planeerisime eelarves investeeringute finanseerimiseks võtta 35 miljonit. Ja lisaks oli meil võimalus välja võtta ka eelmisel kahel aastal välja võtmata laen. Ja siis kasutasime seda võimalust sel aastal, võttes siis välja kokku 70 miljonit eurot.
ja see laenuraha me kasutame ainult linna investeeringute elluviimiseks. Laenu me oleme võtnud viimastel aastatel Euroopa investeerimispangalt, seda väga soodsatel tingimustel. Ja meie võlakoormus on aasta lõpu seisuga prognoositavalt 23%. Mida või kus näeb Tallinna linn seda teenimise võimalust? Kus see raha tagasi teenitakse? Ega omavalitsuse ülesanne ei ole raha teenida. Omavalitsus saab suurem osa oma tuludest siiski maksude näol. Tallinna linna puhul moodustavad maksud üle 60% meie eelarvest. Lisaks sellele ligi 20% saame me riigieelarvest ja välisrahastusest. Sellel kriisil on mõju ainult teatud sektoritele. Ülejäänud sektorid siiski tulevad veel kenasti ju toime. Nii et maksutulu laekub küll, aga teda laekub veidi vähem. Ja nagu ma enne ütlesin, me oleme varasematel aastatel olnud konservatiivsemad, me oleme kogunud puhvrit just sellel eesmärgil, et kui peaks tulema raskemad ajad, siis meil on varu, mille arvelt ikkagi tagada linlastele vajalikud teenused. Jätkame stuudiost, vaatame siis ka siin Tallinna rahakotti. Prognoosid ja olukorra kirjeldus oli suhteliselt positiivses toonis, ei olegi nagu kriisi. Jah, see, mis on toimunud suvel, on olnud parem kui kardeti kevadel, aga eks määramatust on palju. Ja natuke teeb hirmutav võibolla see, et nüüd see teise lainega on oodata, et see mõju välisturismile on nii nagu ta on olnud senini, jääbki selliseks päris tugevaks ja Tallinn on see linn ja see piirkond Eestis, mis kõige rohkem kannatab ju välisturistide kaotuse puhul. Kui siin kevadel oli abi sellisest tööturumeetmest, kus anti palgatoetust ettevõtetele, siis nüüd enam seda ei anta. Ja see valitsuse mõte eraldada turismisektorile üle terve Eesti pisut üle 5 miljoni, see on hästi napp, mis tähendab kindlasti, jah, osad ettevõtted panevad kokku, kuidagi nad peavad üle elama. See kaudne efekt võib olla palju suurem kui need ettevõtted, mis meil siin ainult on, eks, et kaotused töökohtadel, sissetulekutel. Jah, enamus linna jääb endiselt tööle, eks, aga see pilt võib osutuda kehvemaks, kui see seisak ja see liikumispiirangud jäävad väga pikaajaliseks. Et see on kindlasti üks risk. Indrek Neivelt, kuidas teie pilti näete Tallinnas? Mina näen siimoodi, et ütleme nii, et mulle siin, kui ma mõtlesin tagasi aprilli mai alguses, et siis ja mis suvel toimus, mulle väga suur üllatus ei olnud. See, et me saame siin kontrolli alla, et me välja arvatud Tallinnas oli tegelikult, väljaspool Tallinnat oli väga hea turismihooaeg tegelikult. Ja siin just, nagu ka Maris ütles, et meil siin ei olnud, või kõige rohkem välisturist on Tallinnas. Eks, ja sealt ja ega siin ei ole... Väga palju optimismi ei ole nüüd näha ka, eks ole, et nüüd lähiaastatel võib-olla isegi ei hakka siin väga suuri turismi tulema. Soomlased tuled küll varsti tagasi, ma loodan, aga kaugemalt tuli, et tõenäoliselt nii pea ei tule. Eks ole. Järgmine aasta, näitas meile, et turism on ikkagi meie jaoks niivõrd oluline. Ei, vastupidi, turism ei ole meie jaoks nii oluline. Et meil on selles mõttes, et kui me ka vaatame meie statistikat, siis eelmine aasta oli turismi eksporti, importi vahe oli natuke üle 200 miljoni euro ainult, eks ole, see aasta, kui me väljas ei saanud käia, siis me kulutasime selle raha siin, kes ehituspoes või Haapsalus või no, see on kure välja minev turist, aga kui räägime just sisse tulemas. Ma mõtlengi, et sisse tuleb ja välja minev on enam tasakaalus. See on väga väike erinevus. Kui meie see välja minev kulutama raha, siis ja teised tulla sisse, siis kokkuvõttes see töökohad jaotud ümber peaksid jaotuma ümber. Nii et selles mõttes igal juhul meil on, elame siin lähiajal kindlasti üle struktuuri muutus, et turismisektorist peab minema teises sektorist tööle inimesed. Täna räägid juba 15 000 inimesest, kes võivad töö kaotada, aga vaatame veel kord Tallinna finantsjuhi arvamust just sel samal teemal, kuidas turism Tallinnas mõjutab tegelikult kogu Eesti majandust.
Tallinna linn saabki siin sellise majanduslanguse korral alati väga tugevalt pihta. Kas just nimelt sellest turismisektorist lähtuvalt? Antud kriisis, kus turism on piiratud, kus välisturist Tallinnasse nii lihtsalt tulla ei saa, saab see sektor kõvasti pihta ja see läbi loomulikult tunneme me mõju ka linna eelarves läbi tulumaksu tulu laekumise vähenemise. Aga öelge palun, kas see, mis toimub Tallinnas, kas see mõjutab ka kogu Eestit? Loomulikult Tallinnas ju käivad tööl ka elanikud Eesti teistest piirkondadest, ehk et kui töökohtade arv Tallinnas väheneb, siis see omab muidugi mõju ka Eestile laiemalt. Ja kui sisenõudlus väheneb, siis sisenõudluse vähenemine mõjutab ettevõtteid laiemalt kui ainult Tallinnas. Selline arvamus. Seda seisukohta kuulates meenutasin ma president Kaljulaidi kõnet, mida ta pidas Riigikogu selle aastase istungi avamisel, kus ta ütles, et ehk oleks osa neist vahenditest või valdav osa Euroopa Liidust tulevatest vahenditest järgmises perioodis suunata õigem üldse Tallinnast minema, sest Tallinna jõukuse aste on 135% Euroopa Liidu keskmisest elujärjest. Et siin tekib nagu see küsimus, et kas meil on siis see ülejäänud Eesti ja siis on Tallinn, kas me anname raha siis nii Tallinnale kui ülejäänud Eestile või kuidas neid rahasid siis jaotama peab? Targalt tuleb jagada, eks? Et... No väga ilus küsimus, aga mis see tarkus siis on? No küsimus ongi selles, et kui nüüd see turismisektor, mis siin Tallinnas saab lüüa ja ta on saanud, siis see lihtsalt tähendab seda, et osad inimesed, noh, osad ettevõtted lähevad kinni ja osad inimesed jäävad tööta nüüd ja jäävad mõningad ettevõtted, mis töötasid Tallinna ettevõtete jaoks ka ilma tööta põllumajanduses või pesupesemises või mingid sellised asjad. Nüüd, kas need ettevõtted peavad siis ümber profileerima ennast, leidma uued turud ja see võib tähendada ka seda, et inimesed peavad midagi uut õppima. Me peame aru saama seda, et hotelliteenindaja valdavalt naiste rahvas ei ole see, kes läheb maanteid ehitama näiteks, et kuhu nad saavad liikuda, mis on nende hariduslikud tasemed ja võimekused. Et teatud mõttes on võib-olla sellist ümberõpet vaja. No millest Indrek Neivelt just rääkis, et see on paratamatu? Jah, see on paratamatu natuke ja no, veel kord, et ma saan väga hästi aru nendest turismifirmade probleemidest ja see on väga valust, eks ole, ise ei tahaks selles naas olla. Aga enne kriisi oli tegelikult, eriti Tallinna piirkonnas oli tööjõupuudus ikkagi endiselt, eks ole, ja tööstus on vaja inimesi juurde vaja saada ka kaubanduses paljudes kohtades. Et see 15 000 tundub suur number olemata, aga no, ma arvan, et 5 000 võtab, olemasolevad firmad võtavad selle vastu, vähemalt 5 000 võib-olla. Aga kuidas te näete seda arvamus siiski, et jah, et finanseerime Tallinna mingil määral, aga finanseerime rohkem muud Eestit, seda, seal on rohkem raha vaja kui siin Tallinnas, kus elujärg on niigi hea? No ütleme niimoodi, et kui me tahame seda, et Eesti arengutase oleks ühtlasem ja siis kui kriis mööda läheks, et noh, inimesed tahaksid elada ka väljaspool Tallinna ja sealt need protsessid lõpeksid, mis seni on kestnud, siis võib-olla oleks tõesti mõistlikum jagada nii, et suurem osa läheks siiski Tallinnast välja. Aga linn peab ka arenema. Jaa, aga nii nagu linna finantsjuht ütles, et Tallinna linna finantsseis on küllaltki hea. Nad on korjanud endale varusid ja Tallinna linna võimekus laenu võtta just investeeringuteks on päris korralik. Nii et Tallinn saab ja tal on võimalust teha ilma nii-öelda välise abita või noh, nii et see väline või ütleme siis riigipoolne abi oleks suhteliselt tagasihoidlik või mõõdukas. Võrreldes võib-olla mingite kohtadega Eestis näiteks Ida-Virumaaga, kus on tõesti suuri muudatusi vaja teha. Eks? Et see ongi see, et mida me tahame saavutada, kus kohas. Mõttekohti on palju. Siin on kõlanud arvamus, et me oleme ilmselt järgmiseks 4-5 aastaks majanduskriisi keskel. Jagate seda seisukohta? No, ma ei tea, see kriis, eks ole... Veelkord, on küll suur kriise kõik, aga veelkord me vaatame praegu statistikat, siis teine kvartal versus eelmise aasta teise kvartaliga me oleme Euroopas 5 väiksema lange hulgas tegelikult nendes riikidest. Eks ole. Meie, enne seda kriisi oli juba meie SKT ostujõu järgi oli 82% Euroopa keskmisest. Selles mõttes, et see ei ole halb tase ja kui praegu kukuvad näiteks Hispaania kukkus üle 20%, eks ole, Itaalia ka seal 15% rohkem. Need, kes turismist on väga palju sõltuvad maad. Ehk me tegelikult läheneme selle Euroopa keskmisele väga kiiresti.
ja nüüd ma arvan , selles kriisis me veel võib-olla jõuame sinna veel päris lähedale selle Euroopa keskmisele . nii et tuleb vaadata ikkagi , et see on võimalus muutusi teha ja ka seesama turismisektor veel kord , see on väga kole nendele inimestele ja see on draamat on seal palju , aga veel kord , kui me tahame , et me elustase kasvab , siis selles sektoris on kõige madalamad palgad , eks ole , paraku . Maris Lauri , kui nüüd viimane sõna anda teile , siis just oli kõlas , et me peame muutusi tegema , mis need on suurimad muutused , mida me peame tegema , kui oma rahale mõtleme ? Kindlasti oleks hädasti vajalik , et meie ettevõtetes kasvaks automatiseerimine , digitaliseerimine , uued tehnoloogiad , uued tooted , et siin on koht , kus meil on hästi palju edasi minna . meil on olemas noh , IT-alane võimekus , meil on väga tark , palju tarku inimesi , nüüd oleks vaja , et nad jõuaksid tootmisesse . et meil on vaja tulevikku investeerida . jah , seda on vaja , et kui me suudaksime siin , ütleme niimoodi , et kui me läheme Euroopa keskmisele tänu sellele , et teised kukuvad vähem kui meie , jah , see on ka üks võimalus , aga väga tore oleks , kui me paneksime ise midagi juurde , nii et me hüppaksime oma nii-öelda sammude tõttu sellest keskmisest kõrgemale . et noh , näiteks seesama küsimus , et kui Tallinn on 135 Euroopa keskmisest protsenti , et ja ülejäänud Eesti on siis seal järelikult pisut üle poole , et ka see tuleks järgi . et noh , ütleme nii , et Tallinna ja ülejäänud Eesti vahe jääks nii suureks , Tallinn saab kindlasti vedada teise Eesti , ülejäänud Eesti endaga kaasa , aga meil on kõigil vaja midagi õppida ja midagi edasi astuda , see on see , mille peale me peaksime auru panema . aitäh selle hilisõhtuse vestluse eest . Tallinna kodanikud jätkub enamusel , kui mitte kõigil tallinlastel on taskus roheline ühiskaart . nüüd on siin Tallinnas , mis soovib saada Euroopa rohepealinnaks , tekkinud mõte , et seda kaarti kasutades võiks ka preemiapunkte koguma hakata nagu poodides või lennuliinidel näiteks ja nende punktide eest siis mitmesuguseid soodustusi saada . Punkte annaksid näiteks keskkonnasõbralikud tegevused siin linnas . Punktide peamine eesmärk olekski motiveerida linlasi meid siin rohelisemalt mõtlema ja elama ja käituma . suve lõpus tehti ideekorje , ilus sõna , linlaste seas , et mille eest siis võiks punkte Tallinn andma hakata ja ideid tuli palju , arvati , et näiteks ühistranspordis või rattaparklas ühiskaarti valideerides võiks saada punkte või annetades ka uuskasutuskeskustesse ja toidupanka ning pandipakendeid tagastades ja kõik ikka punktid . teenitud rohepunktide eest võiks saada hiljem soodustusi näiteks linnale kuuluvate spordirajatistega , ujulate piletitelt , kultuuriasutuste külastamisel , näiteks linnateatrisse minnes või linnamuuseumisse , aga ka looma- või botaanikaaia piletitelt . Ideekorjele , see on huvitav , vastas ligi 400 inimest ja 85% arvas , et selline boonussüsteem siis oleks väga tervitatav ning mis veel minu jaoks oli väga huvitav , vastuseid laekus kolmes keeles , nii eesti , vene kui inglise keeles . Need on kolm Tallinna linna ametlikku suhtluskeelt ja see omakorda kinnitas taas , et meie linn , Eesti pealinn , on rahvusvaheline linn . See on Tallinn täna , aga läbi aegade on linnal olnud otse kui kaks elu ja palet . üks , mis käib enne päikeseloojangut ja teine pärast seda , kui linn muutub nii-öelda öiseks või nagu praegu öeldakse , vallatuks , kunagi öeldi aga lihtsalt otse kõlvatuks . vaadake ise . mis kõlvatusi siis pimeduse tekkides tegema hakati ? No neid kõlvatusi oli mitmeid , aga kui me räägime nüüd rohkem jälle seksist , siis siinsamas , kus me seisame , oli keskajal siis kõige vanem Tallinna bordell ja selle nimi oli Punane klooster . et keskajal oli kloostritel , eriti nunna kloostritel selline küllaltki negatiivne maine rahva seas ja siis sellest kloostrist saigi siis bordelli sünonüüm . aga see bordell , mis meil siin asus , siis kuuluski näiteks hoopis linnale . et täpselt , millal ta avati , võib-olla ei olegi nii hästi teada , aga 1430ndatest on siis juba mainimisi selle kohta . aga sellega oli üks lõbus vahejuhtum ka selle bordelliga , et 1475. aastal tuli sinna kaks meest , kes hakkasid hirmsasti mürgeldama . ja kui siis hakati uurima , et kes need oli , siis selgus , et üks neist oli Dominikaani munk , kes oli siis koju käima lubatud , pannud selga erariided ja siis koos oma isaga läinud bordelli . ja siis väga mingit suurt karistust talle järgnenud , et keskajal see bordellis käimine ei olnud nii suur patt
et kardeti, et kui see ära keelata, et siis selle keska inimese jaoks veel hullemad asjad hakkavad juhtuma, näiteks oma soo iharus hakkab levima või midagi sellist, et seetõttu siis ka kirik ei vaadanud bordellis käimisele. Nii väga viltu. Millal bordell kinni pandi? 1525 pandi kinni. Aga mis põhjustel? See suhtumine hakkas natukene muutuma pärast reformatsiooni, et siis kui siis nagu tõusis au sisse selline abielusakrament ja väga tähtis oli ikkagi seksida ainult oma laulatatud abikaasaga ja selle võrra siis kõik need kõlvatud tegevused lükkati linnamüüridest väljapoole. Nüüd me oleme siis sauna tänaval, mis nagu nimigi ütleb, siis juba keskajal paiknesid siin saunas. Ja saunas käidi pesemas, käidi söömas, joomas ja siis ka inimestega kokku saamas. Ehk sellel tänaval olidki siis saunad, kuhu bordellielu põhimõtteliselt ümber kolis? Just, te oli teada, et siin on sellised lahke Anniga saunanaised. Mis ajast hakkasid levima suguhaigused? On teada, et esimene suurem süüfilise epideemia Itaalias levis aastal 1495 ja juba samal aastal tegelikult jõudis ta Tallinnasse ka. Ja mis siis ette võeti? Näiteks pandi saunad kinni, et seal ei saaks kõlvatusi teha. Aga siis Itaalia arst mõtles välja ka sellise esimese kondoomi. Et noh, päris kondoomi mõõtuda võib-olla välja ei andnud, et oli see valmistatud linasest. Ja selle linas kangas siis leotati erinevate ainete sees. Ja ta katsetas neid 1100 mehe peal ja mitte keegi neist süüfilist ei saanud. See on nüüd lambasoolest, pimesoolest valmistatud kondoom, mida siis ka hakati tegema, et suguhaigustest ennast kaitsta. Kuidas see siis kasutuskõlblikuks muutus? No, alustuseks võtad lamba seest pimesoole, puhastad ära, lõikad sobivasse suurusesse, paned paelakese otsa ja siis teda säilitada saab selliselt kuivatatuna. Väga hea kaasaskanda, aga enne tarvitamist siis tuleb teda leotada. Pärast kasutamist jälle pisid puhtaks, kuivatasid ära ja läks jälle. Ja nüüd on meil stuudios Mart Sander kahe veetleva kaaslannaga. Mart, ma ei oleks iialgi uskunud 80. aastate teisel poolel, kui me sinuga kunagi tuttavaks saime Moskvas estraadi festivali. Mina noor reporter, sina võitsid seal Modern Foxiga, et sinus saab litside Eesti teleekraanidel nii-öelda legaliseerija. Tere, tõsi. Ja mina ka mitte. Tegelikult me rääkisime siin viimasel, meil võtted lõppesid vist 2 päeva tagasi ja mõtlesin ka, et kes oleks võinud arvata, et hakkame siin kunagi erootilist trillerit tegema. Tõsi ta on. Aga triller jätkub küll teise nimega. Jah, ta kolib teisele platformile, vähemalt alguseks Go3 platformile, mis on siis selline Baltimaade Netflix. Ja nende soov oli siis, et see oleks tegelikult just nagu Go3 uus originaalseriaal. Küsis, kas saab seda kuidagi serveerida nii, et nii-öelda vana sisu jätkuks, vanad vaatajad tuleksid kaasa. Ja ma ütlesin, jah, raamatul on ka alapealgeri naiste sõda ja jõuamegi sõja aastase 1941, nii et see oli täiesti õigustatud. Palun tutvusta oma veetlevaid daame. No, veetlevate daamid on... Kas nüüd, kui sõna litsid on legaliseeritud, võib öelda, et ei oletegi siis litsid? Selle sõna legaliseeris muidugi Tammsaare juba, eks ole. Aga nüüd ütleme seda siin. Ma ei ole eetrista kunagi varem kasutanud. Meie kasutame seda kontekstis muidugi Stalini tsitaadist, mis ei olnud mõeldud mitte naiste kohta, vaid väike riikide ja rahvaste kohta, kes kuuldavasti on kapitalismi litsid. No, ta ütles palju tarka. Aga siin on siis juba esimesest hooajast ja mõnest filmistki tuttav Lisette Pomerants, kes siis kordab oma, jätkab oma rolli Moonikana ja siin on siis Britt Kõresaar, kes on... Kõrsmaa. Oi, aga kes on Kõresaar? Keegi teine. Me mõtleme ju ainult praegu rolli nimedega. Ma tahtsin täiesti konkreetselt öelda sulle Claudette praegu sinu kohta, aga sain sõnasabast kinni. Tema siis on uus tegelane ja tegelikult kaob ka korraks ekraanilt ära, aga kui meil jätkub kolmandas hooajas, siis tegelikult seal on see Claudette sünni nimega Maali juba väga tähtsal kohal. Et vaatajad natuke nüüd aimu saaksid, mis hakkab tulema, vaatame sinu katkega. Tada! Nagu tuvi praatkandikul. Pariisis kõik kannavad sellised. Ja Hollywoodis ka. Noh, kes teist oskab selle välja kanda nagu Hollywoodi filmistaar? Me kõik saime koolituse. Mina arvan, et ikkagi proua Kukk võiks seda esimesena proovida. Ei. No? Nii?
staar . Tüdrukud tüdrukud , no kes teist on siis esimene , kes sellega linna peale patseerima läheb ? Me tõmbame liisku ja siis igal järjestikusel päeval üks meist kannab seda . Õiglane . Välja arvatud juhul , kui kellelgi on seda väga-väga vaja kanda . Nagu sinul homme on ju . Aga muidugi , kui härra Laurits mind väljasõidule viib . Härra Laurits lubas sind viia Laulasma randa . tal on nii väike auto , et sinna sa sellise kübaraga küll ei mahu . jah , ja rannas ei ole mõtet sellise kübaraga liiva peal pühendada . No Linda meil nagu alati tahab ise esimene olla . ja aga ma ei saa ju homme , see härra Tamm tuleb . No näed siis , ja Stassile tuleb Vene teatri näitleja külla , ega te siin korteris ei hakka seda kübarat kandma . aga minul on vaba päev . Võib-olla lähen linna peale meie firmale reklaami tegema . tõmbame siis loosi . No tüdrukud , teil on homme aega kepelda küll . mis kell on ? poole tunni pärast on kunded siin . Monika , kas suupistad on juba ahjus ? Härrad lubasid täna ju ise kustitada vähkidega . no härra Braun on ju kulinaariakaupluse omanik , mis tal viga vähke tuua ? Jõledad prussakad . noh , ära siis söö , jääbki meile rohkem . juba tulid . kes ? Härra Braun koos kahe härrasmehega . no nii , jutt käib ikka sellest asjast , et hakkab ju töö . Te mängite prostituute , kui võib nii öelda , kes ootavad kliente . ma arvan , et näitlejana on see roll tegelikult väga kütkestav . Te peate ju mängima sellist , noh , üleelu värvides naist , kes suudab siis mehi kütkestada . mina tegelikult mängin üldsegi spiooni . aga seal selles ansamblis , aga sa pead siis veel eriliselt varjama selle kütkestamise taha . minu rollil ongi nagu just see , et ta tegelikult on justkui täiesti tavaline tüdruk , töötab teenindajana restoranis ja siis , aga tal on nagu selline ambitsioon ja ta satub sellisesse olukorda , kus ta saab siis nagu saksa luurele hakata nagu tööd tegema ja ta kasutab seda võimalust siis läbi selle , et ta võrgutab ühe maailmas väga kuulsa karakteri , kes oli siis Kennedy , John Kennedy . aga siin ongi nagu see kontrast , et tegelikult meil on üks selline nii-öelda siis kuldse südamega lits , kes tegelikult on armastuse nimel valmis kõik kõigest loobuma ja siis on see nii-öelda korralik tüdruk , kes tegelikult kasusaamise eesmärgil on nõus müüma palju rohkem kui oma keha , ka oma põhimõtteid . ka oma tunded . sina oled siis kuldse südamega L . mina olen see kuldse südamega L ja et tegelikult , kes on siis esimest hooaega näinud , siis minu karakter väga palju näitab sellist oma neid põhimõtteid ja rohkem sellist , kuidas öelda , no mossitanu tujud seal rohkem kui mõni teine . aga teine hooaeg näitab siis minu tegelaskuju Monika oma hingelisemat ja emotsionaalsemalt poolt . ja seda mängida oli tohutult kihvt , ütlen ausalt . Et süda on tõesti kuldne , väga kuldne , aga keel on ikka terav mm-hmm. ja siis lähed omavahel kunsti sain täitsa selgeks küll , et kui ennem oli selline poolkõva , siis nüüd on hea . kõik arenevad , kõik arenevad . Te lähete siis omavahel tülli ka , naiste sõda ikkagi . no ütleme , et neil kahel , kui mina võin nüüd öelda , on ikkagi elu ja film ikka jooksid täpselt ühte rööpasse ka . no mis see siis tähendab ? me tõime ühe niivõrd toreda välismaa näitleja siia , kelle , kes lihtsalt ajas kogu võttegrupi arust ära heas mõttes ja täpselt . no natuke parem , ütleme tulevane Brad Pitt , ma olen üsna kindel selles , et tal on suur karjäär ees ja see oli noh , nagu meie story'ski , et kõigepealt üks murrab oma südame , siis teine murrab oma südame ja ma väga loodan , et nii natuke läks elus ka , sest see annab alati filmile nii palju juurde no, . soovmõtlemine . aga nagu siit jutust välja tuleb , üks asi on see vaht ja see lõbumaja nii-öelda glamuur , mida siis mehed tulevad sinna nautima . teine tasand on siis ikkagi poliitiline ja tõsine , kui te juba mainite president Kennedy , tulevase president Kennedy nime , siis siin on ikkagi maailma dimensioon . ta on ja huvitav on ju see , et tegelikult Kennedy , noh , tema ise ei ole sellest Eestis käigust palju rääkinud , aga teada on , et kui väliseestlased tegid nii-öelda lobitööd Kennedy valimise heaks , siis ta on oma aadressis väliseestlastele tänutäheks maininud täpselt seda , et olles käinud Eestis ja omades sealt väga kuldseid mälestusi , mäletan ma Eestit kui inimesi , kes elasid vabadusele ja nii edasi . ühesõnaga tegelikult me ei tea , et võib-olla on seal taga tõesti mõni Eesti neiu , kes tegelikult läbi selle tutvuse või suhte suutis häälestada Kennedy igaveseks tegelikult Eesti sõbraks .
See oli aeg, kus Ameerika valitsus teades, ei tunnustanud, eks ole, Eesti okupeerimist mitte iialgi. Teades seda, milliseks naiste meheks ta tulevikus muutus, no ei oleks üllatav, aga kas need lood põhinevad siis faktidel? No täpselt nii palju fakte ongi, et Kennedy andis oma allkirja saabudes Tallinnasse ja kolm päeva hiljem andis allkirja Eestist lahkudes. Ja sina sisustasid siis ta siin oleku aja. Jah, see on see kõige õnnelikum aeg nii-öelda kirjanikule, kui sa ei tea inimese siin oldud päevadest mitte midagi. Sa tead, et oli kaks päeva, mida ta tegi ilus kevad vahetult enne sõjapuhkemist 39. aastal. Miks ta ei võinud, mida ta pidi tegema noor mees 21-aastane? Te vaatate mulle nii otsa selliste nägudega, et seal on nii palju, millest tahaks rääkida, aga ma arvan, vaatajad peavad natukene ootama ja siis kõik näevad seda seriaali, milles teist katket vaatame ka kohe praegu. Põnevusega jääme ootama siis seda glamuuri, mis jõuab teie uues naiste sõjas ekraanile üsna pea. Ja paralleliselt ka väikeses filmikeses nimega Kennedy Incident, mis jõuab isegi natuke varem vaatajate ette. Nii et tulemas on väga palju põnevat sel sügisel. Aga meie poolt tänaseks kõik nädala pärast saates räägime sellest, et töötamine kui selline on maailmas muutunud. Enam ei käida tööl 9-5 kuskil büroos, paljud töötavad kodus, võib-olla jäävadki eluks ajaks või oma karjääri ajaks koju tööle. Kuidas see kõik välja nägema hakkab, mis inimesi motiveerib, kes kontrollib, et nad üldse kodus tööd teevad, sellest kõigest nädala pärast. Tänaseks siit hea tööd!